Amasan Kuki Tangpa thusim ngaijing ho le subscriber ho nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem uve. Subscribe eibolpeh a, share eina bolpeh viewer ho nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Chule lungset tah in subscribe bol lou lai nahile subscribe neibolpeh in lang, notification bell all a neikoipeh in tin kahung tauve. Tunia thusim ihin sei diu hi ngainom umtah, golcha kilungsetna thusim peltheilou thinan kagol ngaitah toh eikhen tai kiti thusim ihin ngai diu ahin. Abul a pat ajona chan ana ngai din kahin teme. Thusim ihin jih a Pu Smartmin Doungel thusim chu ana ngai pan tau hite. Kei dinga kagol phapen le kangaisang pen Thangboi kiti khat ana umin, keini kingailutna le kakingai lhon dan ahe jouse chu eipahcha ding le athangse ding chu aum jin ahi. Hinla kei ding chun khatvei le lunghelna ding le kingaisetna ding chu ana um jin. Kei hi town koma cheng kana hin, Thangboi chu thinglhanga cheng ahi. Anaote school kai ahung umpi jin, kahlah kom le akho uva ache ji e. Hitichun Thangboi chun eidalhah kom le lunggenthei kakicha mama jin ahi. Hitichun Thangboi toh chun kingailu tah in kakivop jing lhonin, ahahsa agenthei kaum lhon jongle imacha it umlouvin kakithokhom jing ji lhonin ahi. Keini golcha kingai chu ka insung mite jong alungdong lou aumpon. Nikhat kakimu lhon lou jongle nop kasa thei ji lhon pon. Ken jong phat kanei teng, kagolpa Thangboi te in a kholai lengin kagache jin, totna ho po kaseikhom ji lhonin, abang kom le mihem hinkho imacha ahilou dan ho, Pathen thu ho kaseikhom dildel ji lhonin ahi. Phat ahung che chen keini jong kakingai cheh cheh jeng lhon tan, neh ding aum jongle kanekhom lhonin, toh ding aum jongle kana kihuto ji lhonin, chutia Thangboi toh kaumchan lhon le kakingai lhon dan, kakivop thei lhon dan chu kaloi kagol hon jong athangset lheh jiuvin, mi kimkhat in ucha sungkhat a peng jong eihisah jiuvin ahi. Hitichun kagol ngaitah Thangboi toh chun kahung kivop jing lhonin, mi seiset le vetda kachan lhon louna din, kitup tah le phatah in kingailutnan hinkho chu kahin mangtou peh lhonin, Thangboi toh kakingai dan le kakilha thei lhon lou chu ka insung mite le kaloi kagol hon totnan eidai jiuvin, jicha teni nangni kingailut bang hin keiho jong kikingai le katiuve tin eidai jiuvin ahi. Keini jong koi dongma kingai sangin kakingai lhonin, dongma ti ho hephalou khop in kakingai lhonin ahi. Keini jong Pathen lungset kachang jing lhonin, ju le sa khamna thei thil hon kakimangcha lhon pon. Pathen deilam le mite deilam joh in kahinkho lhon kana mang jo lhonin, houin kikhopna ho in jong lhasam louhelin kana pang jing lhonin ahi. Kum le lha jong ahung lhungin, December lha themjil ho kilhadoh phat holiday chu ahung hitan. Thangboi in jong eingai lheh jongle anaote toh akholang u thinglhang lam jona chelou thei ahilou jeh u chun, ahung kipatdoh tauvin, ken jong kagolpa Thangboi le anaote chu bus stand chan kagathah in, kingai lheh lhon ingting, kilhalel lheh jeng lhon jongleng Thangboi jong akholam uva chelou thei ahitah lou jeh chun, kahung kilha hamham lhon tan ahi. Chuin kei jong nguichet in ka inlam jon din kahung kile kit tan. Hitichun ken jong kagolpan eidalha jongle a in mun ho kagavet tup peh jingin, sun le jan in Thangboi ngainan hinkho kahin mangin, kagolpa Thangboi jin eidalhah jeh in, an le tui jong ading banga ne nom talou le, nui jong nui nom talouva kaum chu, kaloi numei hile pasal hile eimu jouse chun eilungset lheh uvin, nui jong nui nom louva kaum jing chu, kaloi hon kakipana ding le kanui nomna ding eina dai jiuvin, totna ho ajat jat eina seipeh jiuvin, abang kom le totnan nadongmanun, najinun, nadalhah chu, ahpul thi ding kon nabang jenge, eina tipeh jiuvin ahi. Kum le lha jong athah ahung hi kit tan, mi jong abolna vangkho cheh dalhan atohna mun chule athemjilna mun cheh a din akitol panpan tauvin, ken jong kagol ngaitah Thangboi le anaote hung ding kal ngahlel pumin kipah tah in kagaldot jeng tan ahi. Themjil ho jong athemjilna mun cheh jonin, niseh in ache panpan tauvin, kagolpa Thangboi te ahung nailou jeh u chun, ahung kah uva tin, a in mun ho phatechan kana suhtheng peh in, ahung lhun teng uleh nomtah a aum uva, chapang ho jong athemjilna mun uva ache pai theina diuva, kagol ngaipen Thangboi te in chu suhtheng san kana koipeh in ahi. Ken jong kagolpa ahung lhun a kipah tah le thanom tah a lengkhom kit ding kinem ngui ngui ja kangai jing vangin, Thangboi te lah ahung mong mong tapon. Kei jong kakigelin ipi boina anei uva, ole chapang ho school kaisah lou ding atiu hitam. Mi la school che che tauva, tuchan a iti dan a amaho hung nailou ahidem, tin lunggimnan kadimset jeng tan. Nikhat kei jong natongin kachen, sun nilhumin kagolpa Thangboi te hung vaigei gelnan lunggim tah le natoh chu kahin bol tan. Nilhah natoh hai phat ahi phat in, kei jong ka in lam jon dia kahung hung le gal a pat in Thangboi naote khat kamun. O, kagolpa hi hung lhung hitante, nilhah le gakikholai leng tante, katin. Kagolpa Thangboi melmu ding chu kakinem lheh jengin ahi. Nilhah jong ahung hitan, kei jong kagolpa te in lama din kache phei tai. Hinla kakinepna le kagol ngaipen Thangboi melmu ding kangahlel pa chu, a in u kalhun phat chun kagolpa mel lha himhim kamu tapon, nommo kasa mama jeng tan ahi. Hichun chapang ho umpi dinga ahin sol u apiu chu kadongin, Hepi, Thangboi ipi dinga hung lou hitam, tia kadoh le aman jong kalungnat ding ahet them jeh in aseidoh vah nom pon. Ken jong kadong dong jengin ahile, tehsepin jong lhase thim tah in Thangboi adammo a athi thu abanbanin eiseipeh tan ahi. Kei jong kagolpa thi thu kahet chu kamang abang jengin, kalung ana behseh jengin kitim jou louvin chapang kan ha kan kahung kap tan. Tehsepi le chapang ho chun eilhem uvin, kei jong kaka ahung hai phat in jan jong asot tan, ka in lam jonin kache tan ahi. Jan imu thei louvin jalna khun chunga kagolpa damlaija kana kivop lhonna, kana lenkhom lai ni ho kagel le kalunghel toh kalungnat toh chun ahile kahung kapdoh kit tan. Hitichun kei le kei kakilhem lungmongin, ichan kapi jongleng ahung hing kit ding la hitalou, kalenkhom lai lhon kou kit thei la hitalou, tin kei le kei kana kilhemin, kalel val jeh chun khohe louvin kana imu tan ahi. Jingkho ahung vah in ken jong kagolpa het jing nadin, kahinkho thusim lhon kana jih in ajonan hitin kasun e. Leiset a kimu kit talou ding le kivop kit talou din, Pathen thilgon bangin, pel theilou thinan kagol ngaipen toh eikhen tai, tin kana sun e. Thusim hichen chun akichai tai. Hiche thusima kona ikijildoh thei u le imudoh thei u chu, mihem in loi le gol akinei cheh in, idam sunga iloi igol toh kilungtona le kilungset kingailutna a hinkhom ding ahin, genthei nikho hihen lang, nopsah nikho hijongle, kipah khoma, kithukhom ding, chule ju le sa khamna thei hoa kichim chavai louva, eisempa Pathen lungdei lam le mi lunglhaina a hinkho man ding hi athupi pen ahin, thi nunga kingailut kilungset chu apanna bei ahitan, hijeh chun idam petcha kilungset kingailut ding hi athupin chule aloupi pen chu ahitai. Nabonchauvin ngailha jouse mangpha, kakipah e.